Mwana mugamba. Hey! Bagali pa kubafilinga sesimunisye kesoke chinamo kwazingile Eza kuambisa paka. Babantu abangi. Thank shaka Kalero lwepali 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 shaka Ani Kalero lwepali shaka Kalero lwepali shaka Eldwena. Oh yeah. Milinda milinda. Bakugawenanga ano baba batya Uleke kwiriremo wawulile umwana ng'oli kumusibula umala kumubili niyo wamwambisa esoso ndoza chesi ulikuwulila chesi iloma ulikuwulila bati babene balomanzaga bati isoso uba wafunile mbo lusala lwosi oba lusola oba lusala lwosi uba oli kumwambisa munanu wakakufunaga lumwanyilu umwambisa oti nakuwambisa epalu zozo wingile enanu ipalu ugume epalu uba wamalile kumubida ng'omwambisa enanu isoso katane niyo wesi umubwela malesi mumubowe malesi mumale mwege mukanwa male muwambise esoso yekuza ye katane omuwambisa ye yamba mali kuza ndoza wafuna ekyendi kuganika kyo Nikyekumwambira obwamuwera kale katane vitu siti vitu wowo bwama siti awene aye suna muwobe mbuzi oba china uri kumwera mwera leta wewe wamara kubira omwana bati leta bitu guga nakuwa Nakuwera eparui. iparui iza bugeni bwowo wamwambisa malisi wamwambisa katano okomusibula okomusibulaza katane ndiyo ndi onamala kumusibula niyo ndi umubwa malesi usoka kumubwa malesi uti basi wamwambisa embusi bilabo byewe ko olwada wakasosola imwanyi iyi basi wamwambisa uba wamalile gwo musambwa gwowo uba wamuwele musambwa nokoloma oti musambwa gwesi uli musambwa chena da chisala chosi kasite wochihamba mukono aloma oti senakuwele epalo yuza omale epalo yowo Wawulile nawulile naliwona gotanaganga lichesa gotana gasinga malesi gano chintu chinga malesi gano kechichikulu da gwasinga omubwa amalesi ago ganiyo naambisa sono abo nindi bere nani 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 wambisa iso agugawe agugawe wowe guga aoyu niyo soka kubida nembe nga woliona yakuloma ati nawe bida nobideko nenye mubideko ninga ayune soka kubida iso so yumwambisa wote mwingi mumenye abana bajeche kana bamwifuna eba bana bideko eba katane modi singa abida Uberewo uliwo hakupi yabili mwimalaini muti mwawulile Mwabida omwana. Mwabida omwana mwana aze alame. Ah, ndowooza namanye kina kyesi ukamanye niremu eky'omwana mudwera nina nakyo ky'ogundi yene Nako. Obuha basi omutamu mutamu karo. Wakulwala lukululu. Oyaga nabi bati bekalya. Kalicha. Niyaze azakulimbirako kana muli batati nayikole ngucho. Kubanga taninga niwe wimire tutakuweze wimire sisi poli ni style zayo Unaweza wacho bulira ochebulira Nakungoko. Ochebulira asi alifukuru likudenga ate wimire nga niwe wimire wabona chitu kyabitiye mukigeremu wenye oti kigere kino nasungire wawulire ebyo bitu bibiza kuba iriyo besi byamba wenye oti kigere kino nisungire songa pawuda ng'okibona kyakudebule bawe nokasigulako kijeki oba okikutya paluda nebesuula sigula kijja batutika eng'ondi ekibula abantu bawe bati o awo koyisa ekyagumata ate nga witibire mumwoyo wagumire ekijiji onyo nkibula bati paluona yamu kumudengasa. Obona nokubula tisheti. Na wewe ome waikakasa olukuza kwiba Eh? Nawe waikakasa kwiba ne batu bano kweza beze kulona beze kumukolo. Yeah, muli bagumu anaye kukuba vidira kurusya kuno twawade omwana otyeko wado wade kumogako bamama bosi bimana bale benye besi bamama balikuza kusheta besi besi nacheta balikuza kuimano era bayimao nenga bamalela kusakonga buti bwamewenye buti bwamewenye buti bwaba bwebaba nenga nga kabuli buti bwebaba bawa bwebumama. Basi. Basi. Sosikuza muusause akugemire ana sekendiyo sekafutako. Sokuba kwakudyera. Era sise mulimo gwese kukweza nezemba twasiya twasi bizuku bese bamalire kwa niyo nabalisa mu kale nolwekyo mwada buli mukika mwenye mukuzanya emisambo gyenyu we we mudabali unalanga bali bibo wekizangu unalanga bali bibo niyo kiguge kya abaana ba seka bese bavuze nalanga era kusoko katano ndikubagumiza muze mugume era Ipa. ndikola bituya ndikukubida ate ndikuku kukuza kubuwa malisi za kubabuwa malisi malisi goke ndikuza kubabuwa gekula maseti ova muza kutia paloni gekubagumisa kuza kushia tena Kumisa moyo. Kubagumisa moyo bebana mube bagumu muze mukye kuza kushia era kakulomesa eti naba yazi eti mwami hano mulukulira amasiga mutukuguza kwingira efaru aa egomalisi ganaba yedenyiye gakuza kuba yedenye inyanga eno ngokusamba wikalakasire wamenya oti naza kwingira sawa likumi naza kwingira efaru nga omuntu okusambireko oba omunayu omuntu wasala bulongo obe omene owasala gana kuyede omene gesinza kubuwa kukigere. Bagumye kimerano. Bo bagumu. Nani che? Atyo. Mwana omukupira ddala mamere. Oguma. Okube munwa akombeko. Busera okombako. Naye kavidwa mwana. Samba jibamba. Malemba. Mali kuku. Ngekuna muna. Moyo. Ate ndi okuganyanya nyangero. Onzango ganyanya nengo gatayi. Gawamaliye kunyanya ogatayi. Abika murusa yenyu. Paka Yesu nakinira nga nga wadagule wenye bali kukuwa bike kulya nogatusamo nenga nga kyo kyatuliyeko kayo muzanyi kairiromoda nenga tukuba kwabasugutire Yesu kubabulire kabina koleka koda akabanga webunyunga akabanga Akakusambako be. akakusambako we mwoyo kuna Moyo kupalu. Yasan. Kende nisakisha omwana kimera. Boma na chimera. Wakutereka epalu. Kwanira kuki epalu da. Resa resa unang'enya koti lubatinza kusuka. Ikwinika. Nina aluchi. Kamba oti tulebusa. Sina alulu nayo. Aba bana bambaye baka bali kumutawana. Bidhaa hii niye mbwe kolera isuku. We, lekerao. Enyo nakugumisire oze iparu uri kukusambako byose bimwirire omwene byagameo Obo organic. Omwana aliye We kizange. Kizange. Ah, second, second. Mama. Okazani vuti ate ogubugabuga batuti gugalamire obakinira aha ah isusoyi Baba epalu ebana ye. Ngakwambisile epalu chero chowoshi. Sema oye. Oye. Ejiuliza niyo. Migosi. Mzungu wele zimbusi. Igane palu, igane palu, igane palu. Igane palu. Wetangira utangire uzendi huyo. Enyanga bamuteye bamwigase busayi. Chiko chilinga engano. Inakora. Eh bayawe. Chiko chalema hawozere. Wabiliti. Chiko chalema hawozere. Obange omubiri muna bagereka rukiro kaba yire nahoza kuwarekayo pi yewe watsemo Ate bijenga wezo sobeza muntu. Motere rotire. Mche banyankala wazi. Ani makala nate ka shida nate mtu. Bora unikumubona saa saa za tiperuka nokusimuka chijoso moto ninga nimwe bakugwesozi awulire be Bataka awulire bubi Thank you. Hey! Thank you. Yes. Mwana kakunya.